Agpada nga agpapaimbag ito ospital ni dati a Kapitan Geraldo Torquesa kente katugangan na ani Juanito Manuel idinto nakaruwaran iti ospital ti kasinsina ani Renante Torquesa kalpasan na napaltugan da iti sitio Gisaed kabkaburaw San Juan Abra agarop alas 10 idi rabii. Istorya ni Renante, inayaban ti kasinsina tapno pagsasaritaan da tinasapa panagturong da iti ili ti lakob ti kabigatan na. Kabayatan ti panagiinom da, naklat dalanganan, idi napaputukan da. Di ko nagpaputukan ma'am ka nakikita ko ma'am ka bigla aklamot nga ti marayon ma'am. Dedak di na lingadan ma'am ka napanaas mo ti nariknak mo dati kingkanawan nga ima ko ma'am ka napanaas. Di kita kakadwa ko ma'am ka dadamot dyan ma'am nga nakadapadamot di dagan ma'am ka agdardaramot di kasinsin ko ma'am nga kuhan. Nakita ko. Kaya katugan na ma'am ka ibagbaga na ma'am nga datamanan. So nga nagininot ma'am nga napanjay mapanjay nagti balay da ma'am. Kunati pulisya, dagos da tinurong ti lugar apaman anaawat da iti impormasyon. Nasabet da iti dalan, ti dati a kapitan ana ilogan iti Kalalaw, idinto ni Juanito tinasagpetan da ti crime scene ana kalugat metlaing iti Kalalaw, kaya nagpada da ana iyakar ti police mobile, kaya naitaray da iti ospital. Ni Renante, tinagtali na edmet ti lugar, ang nakasarsalita ti pulisya. Ti pamato nga pasama ki Jai, madamada nga giinom. Tapos mga 10 meters away, kalaat mo't nga pinaputokan da isura. Tapos hindi pumanaw di tao, pati pa di baka, pinaltugan na pa di misang baka. Hindi lang ti Sa to pinmanaw. Awan pulos nakakita iti sospek, gapot malaksid ang nasipngat itaglawlaw, saan nga gasideg ti babbalay. Nakasipsip ngat awan pulos nakakita, nangagdaji kon ti putok, ngam awan pulos ti nakakita no adat tinmaray kan nagpukaw nga tao nga o nakita na no sino ti nagpartog. So iso ti narimaan nga raramidan nga investigasyon. So bale dito ti nagpestuan dagiti talo nga victim iti rabi nga nagiinom dito ni ex-chairman Geraldo Torquesa dito ti katugangan na nga ni Sir Juanito, kendi kasinsin na, dito yung batso na nga nagpesto ni Renante. So, bale, makita tayo palang dito yung part, dito yung bakas, iti bala, towards dagiti talo nga victim. So, according to police, manipod ti crime scene, 10 meters away, iti kaadayo dati suspect. Ijimat nga part, dati ka bulbulungan na sa mga parte, ijimat yan ti baka. Nga segon kadagiti police, most probably naggulagol di baka, nga isumatan ti rason nga pinaltugan dati suspect nga naisangiraman pa nga natay iti baka. Ken dito mat nga parte so tinakasarakan dati basyo ti bala iti M16. Nagsagaba ti tama ti bala ti paltog ti rupa ni Geraldo. Kanawan na lupo ni Juanito idinto daplis iti akin kanawan at akyag ni Renante. Dagos met anatay ti dingwen abaka nga nakitaan ti tama ti bala ti paltog tingatwen apaset iti akin kanigid nga baga na ang mapapati a pinaltugan ti suspect. Narekobre ti crime scene ti 8 abasyo ti bala ti M16. Saan met ang maibaga ti pulisya no siya sino kadagiti talo ti punteriya ti suspect. No, ikit-kita ang ti panggap ti politika kat hantimot nga maibaga nga kung ti politika da ito nabayag mo't nga nag tartaray or supporters. Tapos sabali mo ti trabaho nan nga nabayagan nagtalnan. So kit-kitaan mi pa no nya ti dumang anggulo ma'am no apay kasjahi. Manarimaan pay laeng iti investigasyon ti pulisya tapnon maamuan ti kang runa na motibo ken pakabigbigan ti suspect. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.